Televidente oyente danki pa boso atencion, laga nos pasa pa nos informenan for di Aruba. Durante di su conferencia di prensa di awe, Minister di Enseñansa y Deporte, señor Endy Croes, a indica cu e tin plan pa reuni cu tur federacion deportivo y e ke reactiva competencianan deportivo na scolnan. Sí, laga nos pone poko kauteloso asina aki. Hopi biaha e minister òf ministernan no ta direktamente esnan ku por intermediá den un federashon. Un federashon ta wòrdu eligí pa su miembronan i e tin ku traha, nan tin ku hasi e trabou pa nan miembronan. Un minister por duna direkshon, un minister por duna konseho, un minister por yama un federashon aden pidié pa ban ta mas agresivo òf no. I ta kual ta den nos plan pa papia ku tur federashonnan di tur deporte, no solamente beisbòl individual, dus nos ta kumsa ku e rondanan ei tambe pronto. I asina inventarisá kual federashon ta mas mihó organisá ku otro, pasobra esei tambe tin. Lokual nos ta lamentá den e kaso di beisbòl, spesífikamente esun ku bo a puntra, beisbòl pa hopi aña a pasa den guera interno entre dirigentenan. Ki ora ku a bin un bestuur nobo e no a traha ki otro grupo, tres team si, dos team no, mi ta kòrda aña pasá òf ta dos aña pasá ta tin un elekshon ku a kaba seis sinku, dus den mi bo ta mira e divishon ku tin. Aktualmente tin un bestuur nobo, nos a komprendé, nos no sinta ku nan ainda, nos ta na altura ku nan kurason i nan pashon ta na e lugá korekto, dus den simannan nos dilanti lo sinta ku e federashon di beisbòl tambe. Lo plantia poko ideanan pa traha den kombinashon, mi ta kere traha struktural, traha ku bon afsprak, mi ta papia hasta ora di sòftbòl, beisbòl, kis temporadanan, perkurá bo kumpli ku temporadanan i asina fomentá e deporten ariba Aruba den su totalidat. Spesífikamente ora aki ta esun kompetitivo, pero mi ta nos kier bai mas leu ku esaki. Komo minister di deporte nos kier bai introdusí esakinan bèk na skol. Vierde, vijfde, zesde klas bin ku kompetensia entre skolnan, premio pa e skolnan na final. Mi por duna un ehèmpel, esaki ta den e dea, nos bai transmití e direkshon aki pa boso por tin e feeling unda nos kier bai. Por ehèmpel, bo ta bin ku kompetensia entre skol riba nivel di beisbòl, sòftbòl, vòlibòl, etsetera, i e skolnan ta skrijf in. Por ehèmpel, skol ki ta bisa ku anos no tin digibord. Nos lo anhelá pa haya Digiport. E otro skol ta bisa, por ehèmpel, a nan mester algun baño ku mester wòrdu renobá. Kada skol tin otro inkietut. Otro lo bisa, a nos mester èrko. Kiko nos kier hasi den e kompetensianan aki? E skol ganador lo haya lokual ku e lo ta pidiendo p'e tanten ku e ta den márgen ku nos por kubrié. E deanan asina lo bai bin dilanti unda bo ta fomentá e amor, e pashon, e kompetensia entre skolnan. Esei tabata nos informenan for di Aruba, laga nos pasa pa loke tin na Sint Maarten pa awe. E relato finansiero den parlamento di e kompania Winair ta sigui hala hopi atenshon na Sint Maarten. Parlamentarionan a sigui kuestioná e ganashi ku e kompania a hasi, pero tambe e fondo di sosten risibí tòg a kòrta den salario di trahadornan ku a resultá te den korte. Presidente di e Hunta di Supervishon di Winair, señor George Greaux a indiká ku lo kontestá denter di dos siman, pero a klarifiká e mal interpretashon di e sifranan di e ganashi di e kompania. Otherwise, the company did on a operational level did make money in 2019. It doesn't mean that 41 million dollars was profits. It's a revenue. And against the revenue, you have the cost of operations, administrative costs and whatnot. So just wanted to clarify that. Pa loke ta trata e kòrtamentu òf e redukshon den salario, señor Greo a splika ku e kompania tabata transparente ku trahadornan, sindikatonan i ku e redukshon di e salarionan tabata legal. Señor Greo ta sita e veredikto di wes. One of the things that management has done is that they have engaged the unions and they have engaged the employees and went through the whole nine yards of the challenges that the company was facing. And everyone was on board with it. Everyone. Just to cite some of the things that a judge uh, presented in his, uh, in his verdict, the temporary national ordinance on a 12.5% reduction in the semi between brackets, public sector entities, uh, AB to, uh, 2021, number 8, do not maximize wage reductions to 12.5%. Therefore, the national ordinance does not prohibit Winair to apply a wage reduction above 12.5%. So that means that there's no ceiling. If it means that you have to cut wages by 50%, okay, then you apply that. Everyone has to agree to it. The employees have to agree to it, and the management has to agree to it. Okay? Everyone from supervisory board all the way down, okay, has taken a haircut of 25%. Whether it was in working hours, and most of it was in working hours. Because if you don't have any flights leaving, no plane starting up or anything like that, and it's just sitting there, what do you do with the staff? And you still have to pay them. That's not how you run a business. I'll go on to the next uh, uh, part of the verdict. The SSRP rules are established by ministerial decree only and are not considered legally binding in the relationship between employees and employers. The union slash employees are therefore unable to claim that Winair is prohibited based on these SSRP rules to apply a wage reduction of more than 20%. Awe Sint Maarten a selebrá Dia di Konstitushon. E tema di e di djesun edishon di e dia di awe ta Konstruyendo un Nashon, Invertí den nos Futuro. Den su diskurso, Gobernador Eugene Holiday ta indiká ku e Konstitushon ta un di e pilánan di konstruí un nashon. Through active political, economic and social participation and in particular by our youth. This, at the basis, calls for investing in our education system to prepare the next generation of nation builders based on our shared values and on a set of common standards of excellence. The Constitution must, from a nation building perspective, therefore become a centerpiece in the national educational curriculum. My fellow St. Martiners, the observance of Constitution Day as a national holiday should therefore remind us of the significance of our Constitution as a cornerstone for nation building, as a guide for the development of our country. A significance which follows from its foundational role as a legal, political, and social framework for the shaping of our country. I therefore trust that today's celebration and future observances of Constitution Day will serve as vehicles for national unity and nation building. Thank you. God bless you. And may God bless St. Martin and protect its coast. I nos ta invitá bo pa sintonisá Dutch Caribbean TV awe nochi nuebor pa e parti di e selebrashon di Dia di Konstitushon ku a tuma lugá awe mainta aya na Isla Riba, Sint Maarten. I asina e televidente i kerido oyente nos a yega na nos parti final di nos notisiero estelar pa awe. Mi ke kòrda bo ku bo por sigui tur e blòknan di nos notisia riba nos página sosial di Dutch Caribbean TV, pero tambe riba nos página di YouTube. Ami ta Meritza Haakmat i pa mi tabata un plaser pa presentá nos notisia estelar di awenochi, djesun di òktober. Flow Curaçao a presentá e notisiero estelar di Dutch Caribbean TV.